Welcome again to Quick Take, the mini series of the Imperfectly Perfect podcast, where we embrace life's imperfections because it's not about being perfect, it's about being you. And if you haven't already, please do follow and subscribe sa aming mga social media accounts. We have Facebook, Instagram, Spotify, The Imperfectly Perfect Podcast, and of course, we have YouTube, Laom7668. And wag kalimutan, meron tayo sa TikTok, Tip Podcast 25. Okay, so guys, again, welcome to another episode of Quick Take. At ngayon, since this month is February na, Love Month, i-discuss natin ang mga bagay na related sa love, okay? But first and foremost, I would like to emphasize, mura man tayong nasa court. I would like to emphasize that Love Month is not restricted to boy-girl relationship or any kind of relationship that you have. So guys, maski single ka, pwede ra gyapon nimo ma-enjoy ang Valentine's, okay? So this episode is specially made for all single people out there. Here are the 5 things to do this Valentine's kung single ka. Let's begin with number one. Number one is paliti og bulak or gift ang imong self. It doesn't have to be expensive. Pero kabalo tanong nga ba sa Valentine's, mahal gid ang bulak. So na-remember nako one time sa una Valentine's nga gikan mo kog school ato then hapit ko sa office kay nako i-pick up nga documents and then nikalit duol sa ako ang guard ana siya nga ma'am naigi pahatag para sa imo. Amazed kay ko mga mom and sir. It's a bouquet of flowers. Nila ko la, who would give me a bouquet of flowers? Pagbasa din ako dito is, na rin note, gikan sa akong manghod na si Gaif. So, salamat kayo. Guys, kung manghod gani, high school pa siya ato, nakatigom siya para palitan ko og bulak, ayaw pod kalain, or ayaw pod kaulaw nga tigumi. Nga, bahalag isa lang ka, bahalag di ko siya bouquet, kanang ano lang, isa lang ka stock or isa lang gyud ka bulak ihatag sa imong self. Or kung mahal pud ang bulak, pwede pud napalitan nimong self og gift. Magsuroy-suroy kadto sa mall, madto ka og bookstore, magpalit kag sticky notes, or pwede pud magpalit kag book, or palitan nimo self og ballpen. So anything that will make you feel special and alive and happy. Do it for yourself. Okay? Number two. Number two is we have say I love you sa imong parents or sa imong siblings. So dili lang gyud naka-reserve ang imong I love you para sa imong future partner or para sa imong uyab karon or para sa imong partner or sa imong husband or wife. Of course, i-prioritize nato kung naa. But kung wala pa, kung single ka, pwede rin ka mag I love you sa imong mama or sa imong papa, 'di ba? Magsugod ginatanan sa balay. Or pwede pud ka mag I love you sa imong sibling. Mao po ni akong ginaingon sa akong manghod nga maglisod kag I love you sa imo, bantay lang mag I love you ka sa imong future nga uyab. Ana bitaw, pero dili man nun siya galisod og I love you sa mua. So ana lang gid guys, kung mabuhat na nimo sa imong partner, how much more sa imong mama nga mo'y nagluwal sa imuha or how much more sa imong papa nga mo'y nagbuhi sa imuha, 'di ba? Or sa imong siblings nga kauban nimo sa hirap at ginhawa. So, make a difference this Valentine's. Say I love you to your sibling or your parents. Number three. Number three is treat yourself to a movie. Kung ka-afford ka, go adto og mall, tanaw og sine, pero kung on a budget ka, pwede ra pud ka natay gitawag nga mga free online platform nga makatanaw kag movie. Kung maka-afford kag popcorn, go buy yourself a popcorn. Pero kung dili, guys, barato ra kaayo murag 30 ka pin na so isa ka putos nga popcorn. And then lutuon nimo. You have popcorn na dayon, 'di ba, while watching movie. Na din kay favorite nimo nga drink, o 'di ba? Gi-date nimo ang imong self. You treat yourself to a movie whether sa sinihan or sa sulod lang sa imong balay or boarding house. So it doesn't have to be expensive as long as you feel special, then go go go. Ana bitaw. Let's proceed with number four. Number four is sa mga professional, mga working people, applicable po din sa mga students.
I-date imong self sa restaurant or go for street food. O, di ba? Afford ng everyone. Kung medyo nakapundar ka o nakatigom ka, go to a restaurant. Pwede ka mag-fine dining. Then kung wala, is moto ka sa mga medyo high-end, pang special, holiday nga restaurant. Then pag OOTD, you can wear your heels, put some makeup, ang imong tsada nga bag. Di pag sula mong tsada kay nga outfit, go to the restaurant, order your imong favorite na food, and wine dayon, o 'di ba, Lavan Japan. And then, kung di pa mo na bet kay medyo mahal, kung estudyante pod ka, go with your friends or mga loved ones nimo, adto mo sa street food, barato ra kayo. Kwek-kwek, proben, uban pang mga street food, affordable, ug na-enjoy pa ka. Laban Japan. Okay. Mao na siya, guys. Let's proceed with number 5. Number 5 is isuroy ang imong self. O, di ba? So, sa ako pang gingon, it doesn't have to be fancy. Pwede rin ka mo adto sa isa ka cafe or isa ka place nga aesthetic ayo para sa mong background nga aesthetic ayo. And then, mag-order ka. O, mag-order ka matcha or coffee. Dayon, mag-picture-picture ka, ma'am and sir. After mo nakakuha ng best photo, o di ba, murag Asia's Next Top Model, i-upload sa social media. And, whether na mag-like or naa or walay mag-like, as long as na-uplift imong soul, then go. Ano bitaw? Kung na-happy ka, then go. So, ana pa tong quote, best things are not expensive. So, puwede ra gid nato ma-enjoy ang Valentine's in our own way. I hope nga natay nakuha, and of course, let's not forget nga dili lang gid ni gibuhat ang Valentine's or gi-celebrate ang Valentine's nga para sa mga couple, then ikaw din 'to kay naglingkod lang sa daplin kay kanang feeling nimo kay kanang, "Hala, uy, ako naman isa." No, no, no. Um, brace yourself, ready yourself for some activity. And kalipay, enjoy life. Ayaw pagsad-sad diha, ilaban na siya, i-enjoy ang kinabuhi because life is too short to be lonely, okay? And to have a self-pity. So, I hope that you learned something. That's it for today's quick take. But before we go, again, please don't forget to follow and subscribe and like our page. We have Facebook, Instagram, and Spotify, the Imperfectly Perfect Podcast. And of course, we have YouTube, Laom76668. And of course, huwag kalimutan, we have TikTok, Tip Podcast 25. So hanggang sa susunod na episode, mga kaibigan, watch out for more. The podcast is getting better and better for you. So guys, see you sa next episode. And then, don't forget to stay beautiful, stay imperfectly perfect, and see you soon! Woo!